wabarakatuh. Bahaso namo ambo yaitu Alkaim, biaso dipanggia Uncu Ibrahim di Lapang Silek Karang Indah. Bahaso ambo baraja basilek dari awalnyo yaitu baguru samo Pak Haji Narsil Laban. Adolah guru tuo dalam Silek Karang Indah. Nah, itu di ateh namo perguruan Silek Karang Indah ko, guru Pak Haji Narsil Laban diagiah kepercayaan ka bawahnyo, yaitu ado baranam urang. Yang pertamo yaitu ambo sandiri, namo Alkaim, dipanggia namo Uncu. Ado tu Deni, Jano, Imal, Adi, dan Mamek. Itu yang dipercaya di perguruan Silek Karang Indah. Perguruan Silek Karang Indah yaitu ado suatu hal pakaian yang tradisi di Karang Indah mamacik arek diganggam taguah, sajak dulu sampai kini nan dipacik, diganggam arek dari guru sampai ka guru dan sampai ka bawah jajaran Silek Karang Indah. Pertamo, pakainyo pakaian galembong, pakaian silek, perguruan Silek Karang Indah tu galembong. Nan kaduo, baju itam bapanyalangan, sudah tu deta. Jadi, suatu hal pakaian tu tantu ado hikmahnyo. Nah, bukan pakaian sumbarang pakaian, tapi pakaian tu ado hikmahnyo di dalam perguruan Silek Karang Indah. Yaitu, pertamo dari awal yaitu sarawa, yaitu sarawa galembong. Yaitu sarawa galembong, yaitu artinyo ka manampuah pasa nan rami, korong nan labuah nan panjang, ka mamakaian kusuak tawaduak, saba rila kasiah jo panyayang. Itu nan kaduo, baju. Baa mangko baju panyalangan itam, indak bagewang dan indak basisaku. Partamo, indak bagewang. Itu manuruik filsafah dari guru, gunuang tumbuahan angin, gunuang tumbuahan kabuik, muaro saluran sungai, lautan nan namuah panuah, tu mangko indak bagewang. Alam nan lapang, salalu datang adolah sanak saudaro. Nan niaik nan baiak, nan niaik nan buruak jaleh dalam patuik jo mungkin dek guru. Sudah tu, mangko indak ado basisaku, mangko indak basisaku, itu dalam satu hal di dalam silek perguruan Karang Indah, indak manuah kawan sairiang, indak maandoan hati nan busuak, indak maandoan hati nan buruak, pangana nan cilako. Jadi, manampakkan hikmah, manampakkan jati diri, hati nan barasiah, dan suatu hal manuntut ilmu, iyo barasiah kapado guru. Itu pakaian di perguruan Silek Karang Indah, yaitu dari sarawa sampai ka pakaian. Sudah tu deta. Baa mangko banamo deta? Deta lataknyo dari kapalo. Di kabek, deta ko adolah suatu hal mahligai nan tinggi. Suatu istilahnyo mahkota lah dinamokan. Jadi, ndak bisa dipamainkan, ndak bisa diparagah-garahan doh. Deta ko ado hikmahnyo. Mangko deta panjang bakaruik, panjang tadapek ko tuku, leba tadapek kito bilai. Pamasang deta baitu pulo di Karang Indah. Bukan deta ko basusun, tapi deta ko ado kalipiknyo. Dilakekan ka kapalo, dikabekan, mangko tajadi deta balah banak dinamokan dalam silek perguruan Karang Indah. Di deta balah banak iko dinamokan manamo, partamo kalipik. Baa mangko ado ka kalipik, mamacikkan umanaik nan tujuah, mamacikkan kato-kato nan tujuah. Baa mangko indak dapek diukua. Mangko deta lah dipakai, dilakek di kapalo, ndak dapek diukua lai. Partamo, ndak dapek dibilai. Deta panjang bakaruik, panjang tadapek kito ukua, leba tadapek kito bilai. Panindiang korong nagari, panukuang anak kamanakan, parauk kunjuang nan ampek, tiok liku aka manyala, tiok katuak bana undang. Dalam karuik buliah marangkak, dalam nagari aka manjala. Ikolah dinamokan deta tadi. Di deta ko sajajaran jo pakaian. Di pakaian itam, silek perguruan Karang Indah, pakaian galembong dinamokan. Nah, ikolah suatu hal dari ambo, dan ambo dipercaya dek guru, atehnyo guru tuo, yaitu Pak Haji Adnan Salaban. Ambo sandiri namo Al Qaim, dipanggil Uncu, dan sekian ambo itu nan bisa ambo tahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.